Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob mov tshua nej sawv daws thiab. Zoo siab ntau rov qab ntsib rau nej txhua tus hnub no yog hnub tim 26 lub 5 hli ntuj xyoo 2019, nyuag pliag xwb twb yuav tag rau lub 5 hli ntuj thiab. Nyob rau hnub no kuv yuav coj peb los tham txuas ntxiv txog me ntsis xov xwm txog ntawm uas yog tias Hmoob tus nom Keeb Yaj nyob rau Thaib teb ntawd me ntsis thiab. Mas nyob rau lawv ob peb hnub nrho no uas yog tias kuv tau muab tham thiab sawv daws yeej paub nchuav ntws thoob plaws ntiaj teb no hais tias nyob rau Thaib teb ntawd uas yog Keeb Yaj tau los mus sawv nrog Thaib, nrog tsoom fwv Thaib lawv sib tw ua nom lawm tiag. Mas yog li ntawd thaum uas nws tau los mus nrog rau tsoom hlob lossis tsoom fwv Thaib lawv tau los mus ua nws txoj laj kam nrog rau tsoom fwv Thaib ntawd ces nws kuj tau hnav tsho Hmoob li kuv muab tham thiab peb tau pom no ces yog li ntawd lawv kuj tau muab thaij nws cov duab yam tias muab coj mus tso rau Facebook thiab tso rau lwm qhov yam tias muaj neeg los mus saib thiab los mus qhuas nws yam coob kawg nkaus li. Mas yog li ntawd thiaj ua rau muaj ib txhia neeg kuj cia li khib txog hais tias cia li los mus thuam rau uas Hmoob tus nom uas yog Keeb Yaj ntawd thiab. Mas qhov no yog ib qho uas sawv daws tab tom uas peb cov Hmoob tab tom mob siab kawg nkaus txog qhov tau muaj ib co neeg Thaib lawv tau los mus sau ntawv thuam thiab sau ntawv cem uas txog rau uas Keeb Yaj no thiab. Mas qhov no yog ib qho uas peb cov Hmoob tab tom mob siab txog qhov no. Kuv pom tau tias peb cov Hmoob kuj hais tias nrog rau uas tus nom uas yog Keeb Yaj no mob siab txog qhov lawv los mus thuam nws thiab, thiab los mus cem nws thiab. Mas nyob rau thawj thawj tug uas yog poj niam Thaib no nws tau muab uas yog peb Hmoob tus nom uas yog Keeb Yaj no muab coj los mus tso ces nws tau sau ib co ntawv thuam txog uas ces khaub ncaws Hmoob no rau uas neeg ntiaj teb. Mas thaum no mas nws tau hnav lub ris Hmoob nrog rau lub tsho Hmoob tuaj mus tib si, ib yog hnub uas yog tuaj mus nrog rau tsoom fwv lawv uas yog sib tham nyob rau hauv uas tuam ceeb uas yog tuaj mus koom lub rooj sib tham loj ntag, ces nws kuj tseem hnav tau uas lub ris Hmoob thiab tsho Hmoob no tuaj mus thiab ces tus poj Thaib no ntshe yog khib nws heev ces nws tau muab coj los mus sau thuam. Ces thaum uas nws tau pib li no ces ua rau muaj ib txhia neeg Thaib yam coob leej kawg nkaus los mus comment los mus sau ntawv nyob rau hauv qab hauv coob kawg nkaus li thiab. Tab sis qhov lawv cem thiab qhov lawv thuam ntawd kuv yuav tsis muab coj los mus hais rau sawv daws paub, tab sis tsuas hais rau peb cov Hmoob paub hais tias lawv tau los sau ntawv thuam thiab cem hnyav kawg li. Tab sis qhov ntawd nws kuj tsis yog ib qho yuav uas muaj teeb meem dab tsi, qhov ntawd tsuas yog tias thaum uas peb tus nom uas yog Keeb Yaj no tau hnav ces khaub ncaws Hmoob no los mus uas nrog rau tsoom Thaib lawv uas ua laj kam lossis nrog lawv ua nom lawm, yog li ntawd tau muaj ib co neeg cia li khib cia li uas xav ntaus nqi yuam kev ces cia li muab qhov no coj los mus hais xwb. Mas nyob rau li ntawm tsoom fwv Thaib uas yog lawv yeej tso cai rau tag nrho txhua txhua haiv neeg nyob rau Thaib teb ntawd twb yeej hnav tau nyias uas yam tsoos tsho mus nrog lawv ua laj ua kam nyob rau uas yog qee lub sij hawm thaum muaj kev uas yog hais tias sib tham nyob rau tej thaum no, tej thaum nws yeej muaj qhov nws hnav cov khaub ncaws kom nws cov khaub ncaws uas xub phaj lossis cov khaub ncaws tseem ceeb thiab, tab sis tej thaum yuav hnav no lawm lawv yeej muaj txoj cai uas dav rau sawv daws thiab. Mas nyob rau li cov uas neeg los mus cem thiab los mus thuam thiab comment ntawd mas haj yam ua rau uas Hmoob tus nom uas yog Keeb Yaj no nrov ib lwm ntxiv xwb, mas sawv daws txhob muab xav rau qhov deb thiab, thiab cov neeg uas los mus thuam rau uas Keeb Yaj no yog cov neeg uas tsis paub qab hau dab tsi thiab nws tsuas yog hais tias pom tus pem pom tus nrad ces hais tus ub tus no xwb. Mas qhov no sawv daws uas txhob mob siab txog rau cov niag uas neeg uas los mus cem rau uas Hmoob tus nom yog Keeb Yaj rau Thaib teb no thiab. Mas twb vim nyob rau zaum no uas yog Hmoob tus nom no mas nws tau muaj lub peev xwm tshaj plaws uas yog tias nws twb yeej tsis txaj muag hnav Hmoob cov khaub ncaws no mus nrog tsoom fwv lawv uas ua laj kam uas nyob rau li peb pom dhau los no yam uas yeej tsis me ntsej muag rau leej twg li. Yog li ntawd thaum muaj cov neeg khib, rau qhov tias thaum uas tus nom uas yog Keeb Yaj no nws tau hnav cov khaub ncaws Hmoob no mus ces tsis hais leej twg los lawv yeej hais tias yog ib qho txawv kawg li thiab, rau qhov tias nyob tag los tas ntuj li no lawv tsis pom ib tug Hmoob twg uas yog ua nom. Yeej muaj coob tus ua nom kawg nkaus nyob rau Thaib teb lossis los rau Nplog teb, Nyab Laj teb, uas Meskas teb no, tab sis tsis pom ib tug nom Hmoob twg uas yog muaj lub peev xwm tuaj yeem hnav tau khaub ncaws Hmoob mus nrog tsoom fwv lawv uas ua laj ua kam lossis nrog tsoom fwv lawv uas koom uas tej lub rooj sib tham loj uas yog hnav khaub ncaws Hmoob li no ces ua rau cov neeg yeej hais tias los mus qhuas thiab los mus uas txhawb dej siab rau nws coob kawg nkaus ces thiaj li tau muaj cov neeg uas rov qab los mus thuam thiab no na. Thaum xub mas muaj cov neeg los mus txhawb dej siab rau uas yog Hmoob tus nom Keeb Yaj no thiab ces yog li ntawd tom qab no ces thiaj ua rau cov neeg pom hais tias nws yog ib tug uas hnav tsoos tsho Hmoob uas thawj thawj zaug thiab ces thiaj ua rau nws nrov heev thiab ua rau cov neeg cia li khib txog qhov no thiab ces thiaj muaj cov neeg los mus thuam no thiab. Tab sis mas cov neeg thuam ntawd yog cov neeg khib thiab cov neeg uas tsis paub qab hau dab tsi xwb, tab sis nyob rau ntawm tsoom hwv tsoom hlob nyob rau Thaib teb ntawd lawv tsis muaj kev yuav hais txog tej uas qhov no dab tsi li mas cov neeg thuam thiab cov neeg khib ntawd cov neeg dog dig nyob rau sab nraud xwb. Peb ib tsoom Hmoob tsis txhob ntaus nqi hnya rau cov neeg uas los thuam ntawd thiab. Mas raws li kuv twb muab tham ib nqe ntawd lawm hais tias nyob rau li teb Nplog teb Thaib teb uas Nyab Laj teb uas Meskas teb mas yeej muaj cov Hmoob uas ua nom nyob rau qhov siab kawg tab sis tsis muaj ib tug yuav muaj lub peev xwm li npaum uas Hmoob tus no uas yog Keeb Yaj rau Thaib teb no yuav tuaj yeem hnav tau cov khaub ncaws Hmoob no mus nrog tsoom hwv lawv uas ua los kam lossis nrog tsoom hwv lawv uas koom rau cov rooj sib tham loj no thiab ces yog ntawd thiaj ua rau uas peb sawv daws thoob plaws ntiaj teb peb cov Hmoob paub coob thiab paub uas zoo tshaj plaws. Yog nyob rau tag los nws kuj yog ib tug neeg, ib tug tub movie, ib tug phab ej nyob rau movie thiab ces thiaj ua rau cov neeg paub nws coob thiab nws kuj yog tias nrov heev los rau qhov no thiab. Mas nyob rau li ib txhia uas yog Hmoob cov nom nyob rau uas Nplog teb Nyab Laj teb uas Meskas teb los rau uas lwm lub teb chaws mas lawv kuj tsis tau muaj qhov hais tias neeg paub los dua thiab tsis tas ntawd lawv kuj tsis muaj lub peev xwm yog tuaj yeem hnav tau Hmoob cov tsev khaub ncaws no mus nrog lawv ua nom thiab ces yog li ntawd lawv ib txhia ua nom los kuj tsis nrov txog rau peb cov Hmoob paub thiab. Mas qhov no muab tham rau no txuas ntxiv pub rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau paub txog qhov uas yog Thaib tau los mus muaj ib co neeg Thaib nws kuj tsis tag tab sis muaj ib txhia tau los mus sau ntawv thuam thiab cem uas peb tus nom Hmoob uas yog Keeb Yaj ntawd me ntsis xwb. Qhov no muab tham rau sawv daws kom tsis txhob ntaus nqi hnya rau cov neeg los mus thuam ntawd thiab qhov ntawd yog cov neeg tsis paub tab tsis paub dab tsi lam los mus cem. Qhov no yog tab tom ua rau kom peb tus Hmoob, peb Hmoob tus nom uas yog Keeb Yaj no nrov dua ib lwm ntxiv xwb thiab mas qhov no uas sawv daws tsis txhob ntaus nqi hnya pes tsawg thiab. Kuv ntseeg tau tias nyob rau peb cov Hmoob uas tam sim no muaj ib txhia uas yeej tsis kam hnav uas Hmoob cev tsho lossis yog Hmoob teej tug coj mus tawm rooj tawm tsam nyob rau tej ntu uas yog nrog rau lwm haiv neeg li thiab. Mas qhov no thiaj pom tau tias peb Hmoob tus nom uas yog Keeb Yaj rau Thaib teb no yog thawj thawj tug uas muaj peev xwm thiab muaj lub uas tsis yam zoo kawg nkaus los mus ua hnav Hmoob tsoos tsho los mus nrog lawv lwm haiv neeg sib tw ua nom no yog qhov uas thiaj ua rau peb cov Hmoob pom tau tias peb cov Hmoob nws yog peb cov Hmoob tiag tug tiag tiag. Qhov no muab tham rau txuas ntxiv rau sawv daws tau paub txuas ntxiv thiab. Es zoo siab ntau tag nrho rau ib tsoom niam txiv neej tsa phooj ywg mov tshua txhua tus nej tseem muaj lub sij hawm thiab tseem koom ncauj nyoog los txuas ntxiv koom rau tsab xwm no thiab. Es kuv cia siab tias tom ntej no peb Hmoob tus nom uas yog Keeb Yaj no tseem yuav muaj qhov uas zoo thiab nrov txuas ntxiv tshaj plaws no txuas ntxiv pub rau peb tsoom niam txiv neej tsa Hmoob sawv daws tau paub tau kawm txuas ntxiv thiab. Qhov no zoo siab thiab ua tsaug kawg nkaus rau uas Hmoob tus nom Keeb Yaj no tau muaj peev xwm los mus sawv kev uas nrog rau lwm haiv neeg sib tw uas ua nom los mus thaiv rau peb Hmoob ntsej muag kom muaj lub uas ntsej muag loj nrog rau lwm haiv neeg tib yam nkaus thiab. Es zoo siab ua tsaug rau nej txhua tus cov mloog mov tshua sawv daws thiab. Peb mam rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.